Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Leke bethunani yi-review or recap kaThando Nesithembu season 9 episode 3. Sizawuthetha ke ngendaba kaMakhumalo endicinga uba yiyo noko le episode ebibhizi yiyo. Into eyenzekayo ke bethunani besigqibelene utata uMusa Mseleku ethethe nabakwaDuma babamyele kulo Makhumalo bayothetha nabazali bakaMakhumalo okanye utata kaMakhumalo kuba ke utata uMusa Mseleku engasavani noMakhumalo and uMakhumalo engasayi nasemzumbe and engamamkeli no-wife number 5. Now ke sibabona ke ngoku bebuya kwi-meeting kulo Makhumalo khasiyiboniswe i-meeting leyana sibabona sebebuya bezonika utata uMusa Mseleku i-report back. Now bathi ke bayile pha bafika utata kaMakhumalo engekho bafumana umama kaMakhumalo. Bathetha ke noma kaMakhumalo bebeka umcimbi lo baze ngawo and then ke wachaza ke umama kaMakhumalo ba hayi umuntu akakwazi ushiya umzi wakhe ngenxa yengxaki nomyeni ke akanode amshiye ngenxa yempazamo uyabo, which is ke I think ilento utata uMusa Mseleku ebeyifuna because ebesithi utata kaMakhumalo uvile ba useceleni kaMakhumalo, but ke umama kaMakhumalo yena uvele njengaloo mntu engathi akafuna uMakhumalo abuye emzini. Nansi ke ngoku into eye waniphoxa ngayo utata uMusa Mseleku nanko esithi kwi-diary, kodwa ke kunzima ngoba xa usondliwa ngumntu awukwazi umbonisa ngangayithathi lento umbonisa yona okanye umcebisa yona ngenxa yeba kaloku uyakondla uyabo, naye laa mntu unalantu bakhe ngoku ekondla so usenongakumameli. So noba uthi ke ngoku uMakhumalo angangayimameli loo advice kamama akhe kuba inguye breadwinner kowabo. Ndaqomba inako ukulumezana ke le ndawo ngoba uyibeka ngathi uMakhumalo ayityiwe intloko yegusha engekho kowabo, like ingathi ukuphethe yena ngenxa yoba inguye i-breadwinner. Ukubone amina akho nto irongo uba ube nguwe ondlayo kowenu xa inguwe ophiweyo ke amandla lawo. So ke utata uMusa Mseleku waphethe esithi akafuni yena ukhupha ilizwi Gogo Flow amxela uba la mandla abaphe wona ayabajikela manje ngoba bakhe wayenza loo nto leyo kwawubhidlika yonke loo nto. So basically uthi akafuni ude yokuxela uMakhumalo kuGogo Flow because noMakhumalo yonke le mali anayo yonke le nto anayo ingabhidlika. Ndiqomba utata uMusa Mseleku ucinga uba fanele uba nguye yedwa nogogo, wonke umntu nogogo, even uMakhumalo unabo ogogo bakhe naye wonke umntu. But anyways uMakheke saphinda sambona bethunani ekunye nosister wakhe bethetha malunga nale nto ke ibiyenzeke ku-season 8. Niyakhumbula utata uMusa Mseleku esithi uMakhumalo uyafeyila ukwenza eyona nto awayeziselwe yona apha kwaMseleku. Now niyazi ke ba uyatsho uba amakhosikazi akhe isithembu nje benesithembu nje wayebathathele uba bazokwenza abantwana, ufuna abantwana bayi-20 yaqonda. So thina sayithetha ngolo hlobo ke ba uyafeyila uba abe nabantwana nefemeli kaMakhumalo ke ngoku iyavela uba yayithethe ngolo hlobo laa nto. And then ke usista kaMakhumalo uthi asethuka siyifemeli, wachaza uMakhumalo ifemeli yakhe yayinomsindo ngalaa nto. And then ke ngoku bathetha nangalaa video yaye yenziwa ngutata uMusa Mseleku ekubeni ko bebonile abantu indlela abathuke ngayo and abaphoxeke ngayo. Wathi utata uMusa Mseleku kulaa video uba yena bengayithethi ngolo hlobo laa nto uba uMakhumalo akazi nabantwana, which is into ke awayeziselwe yona phaa kwaMseleku. Yena ebethetha ukuthi uMakhumalo akamxhasi, which is ke wayemzisela uba azomxhasa kwaMseleku. Wabesithi uMakhumalo ayikho laa nto wayithetha because waphela sithi kulaa video uba yena noMakhumalo ba-right. uMakhumalo uthi babengekho right. Ngaphezulu utata uMusa Mseleku zangambuza nombuza ngalaa nto, zangacele naxolo, wathula wathi cwaka. Uthi laa veki zangakwazi nophuma. Hayi guys, uthi zange acele xolo for laa nto ke wayethethile edibene nabantwana and uMakhumalo nayo yatsho wayi-understand olwaa hlobo nathi sayi-understanda ngalo. Hayi ke ngoku esinye isigaxa bethunani eningazosikholelwa ngesoba niyakhumbula utata uMusa Mseleku exelela uMayeni noMakhumalo noMangwabe uba akazuya emizini yabo. I think bekuku-Uncut, Uthando Nesithembu Uncut, wathi akazuya emizini yabo kuba kaloku ngoku bengasayi emzumbe bengamkela uMakhwela, wabaxela bobathathu. Uthi ke uMakhumalo sana into ayothukileyo utata uMusa Mseleku embona kwaMangwabe. Uthi wambuza uba hayibo ufuna ntoni apha ngoba kaloku anti wethe akasazoza ezindlini zabo.
uthi yho akandiphoxa uba makandiphoxe sana andithuke wandixelela noba mandihambe, uthi wandidisrespecta and then wamgxotha uMakhumalo phaa kwaMangwabe, utata uMosamsiliku lo wayethe akazuyo ezindlini zabo. Phofu kwakule episode ke sambona esiya kwaMayeni, and ke ukuya kwaMayeni ingalilo nesuku likaMayeni caba, niyayibona ibuyile nento yentsuku. Uthi ke wayicacisa ke uba njengoba esiya kwaMayeni nje like uyaya kuMayeni noMangwabe, oyena mntu wayengafuni uya kuye yayinguMakhumalo, ngoku seyicacile futhi. Kanti ke ngoku uMakhumalo naye uyibambile, uthi ewe binguye lo caba engafuni uya kuye kuba efuna uba uMakhumalo abe isolated, azibone ngaphandle, and then ufuna uba like uyamanipulate ngalaa nto so that azazibone esecaleni, then aphinde azisondeze ngenxa yaloo nto leyo. So like uyayibona le game ayidlalayo utata uMosamseleku, and then ke uthini uMakhumalo akazingeni, umile kule nto ayithethayo, and ngaphezulu ke ngoku uMakhumalo uthi uyabona noba uwife number 5 lo naye uze nge-attitude, yaqonda. Uthi ngoba kaloku umntu naye uyabona kwenzeka ntoni, like umzekelo noba uthi ke benothetha nayo utata uMosamseleku but ingathi ugirl unalaa nto uba indoda must. Igama I think ade walikhupha ngeloba ugirl like ungathi I don't care attitude, yabo. So loo nto ke uMakhumalo imenza naye abe off, and then ke ukuyena ufela le nto uba uthe akho nto akafuni uba involved kwinto kawife number 5. I don't know, ngokethetha uMakhumalo kuske kwangathi kum uba like inoba mhlambi even na financially akafuni uba nanto idibene naye. I don't know, I don't remember the exact words athethe ngazo, but like sort of like ba akafuni uba involved kwinto edibene naye, akafuni uba na contribution kwinto edibene naye. So I think sefela ke naloo nto leyo. Hayi iyabuhlungu bethuna ndethukile ke mna ke ba kanti utata uMosamseleku njengoba wenza laa video nje wade wathi barayithi bona uMakhumalo ayonyani ebephosisa. Uthi uMakhumalo zange athi like naxa ebona uba okay ke kuyathethwa ngabantu kukho le misunderstanding ngokutsho kwakhe, like azama uthetha naye uba hey uyayivalela uba kuthiwani, ufila njani wena, that's like I didn't mean it like that. Wabaleka ukwenza ivideo, uthi yamcaphukisa kwaloo video leyo. So ke itsho bethunani into katata uMosamseleku kunye noMakhumalo. Utata uMosamseleku uba nako ukandamana okuthile, and uMangwabe wakho wambona ngokuya wayethetha nomama kaMangwabe ekhalaza uba uyamombesa nini. Wathi tshini ucinga uba ndingoyiswa kwembesa nina ekubeni koba ndithenge like ibone ndikwazi uthenga le moto. uMangwabe mos bahamba ngeeBenz like ngezaa moto, so like ebengenoyiswa kukwembesa. Watsho ke uba iyadelela nto ayithethileyo. So I think even le ayithethileyo yoba uMakhumalo angangamameli mamakhe ngenxa yoba uyamondla, I don't think bangayithethile into enjalo man. Kodwa uMakhumalo ebethatha icala lakhe esithi uMakhumalo fanele uba ahlale emzini wakhe. So I don't think ngeyithethile nto kwidiary yakhe. I feel like naye uyawuxova umuzi wakhe utata uMosamseleku. Idiary zispicy, they are entertaining but ziyadiliza azakhi. I think uba kuzawufuneka akhe ayijonge loo nto leyo. But anyways khanitsho ke nakuba nicinga ntoni ngayo yonke le nto bendiyishwaqa kule video, ndiyishaqa kule video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.